everyone, welcome back to my channel. In the previous class we have discussed about the photosynthesis, the part of photosynthesis. First of all, we have discussed about the pigments of photosynthesis. After that, the site of photosynthesis. What is the site of photosynthesis? That is chloroplast. Then the whole photosynthesis is divided in the phases of the photosynthesis. The whole process of the photosynthesis, that means the whole process of photosynthesis is divided into two parts. One is light reaction and another is dark reaction. Again, we have studied about the light reaction. Light reaction again have two parts: non-cyclic photophosphorylation and cyclic photophosphorylation. So this is the light reaction. Now today we will discuss about the another or the second or the last phase, that is the dark reaction. আমি প্রথমে কি পড়িছিলো হালক সংশ্লেষণৰ বিষয় পড়িছিলো তাতে কি কি ৰঞ্জক পদাৰ্থ ব্যৱহাৰ হয় এখিনি পঢ়িলো তাৰ পিছত উদ্ভিদৰ কোনটো অংশত বাৰু হালক সংশ্লেষণ হয় অৰ্থাৎ ক্লোৰোপ্লাষ্টত হয় এই বিষয় পঢ়িলো তাৰ পিছত আমাৰ গোটেই হালক সংশ্লেষণ প্ৰক্ৰিয়াটো দুই ভাগত বিভক্ত হয় বুলি পঢ়িলো তাৰে এটা হৈছে পোহৰ বিক্ৰিয়া আৰু এটা হৈছে তিমিৰ বিক্ৰিয়া পোহৰ বিক্ৰিয়াৰ দুটা ভাগ আছে এটা হৈছে সক্ৰিয় আৰু এটা হৈছে অসক্ৰিয় photosphorylation আমি দুটা পঢ়িলো এতিয়া আমি শেষৰ পৰ্যায়ত আহিছো হেয়া আছে তিমিৰ বিক্ৰিয়া it is the last the second phase of the photosynthesis, that is the dark reaction বা তিমিৰ বিক্ৰিয়া dark reaction, it is also known as Kelvin cycle Kelvin cycle or C3 cycle. So let us know why it is known as Kelvin cycle. क्यों Kelvin cycle बोली कोआ है? Under timir bikriya dark reaction was first proposed by one scientist. Name is Melvin Kelvin. Melvin Kelvin first proposed the reaction, the dark reaction. So for that, according to the name of the scientist, the cycle is named as Kelvin cycle. That's why the cycle is known as Kelvin. যেহেতু সায়েন্টিস্টৰ নামৰ অনুসৰি Kelvin cycle বুলি ইয়াক কোৱা হয় যেহেতু সায়েন্টিষ্টজনৰ নাম আছিল মেলভিন কেলভিন and C3 cycle. এটা C3 cycle বুলি কিয় কোৱা হয় আমি জানো হা the first stable product produced in dark reaction is the 3 carbon compound. কি হৈছে তিমিৰ বিক্ৰিয়াৰ প্ৰথম ছবিৰ অনুটোৱে হৈছে তিনিটা কাৰ্বন যুক্ত অণু যেহেতু তিনিটা কাৰ্বন যুক্ত অণু since the first stable carbon product is the 3 carbon compound, that's why the cycle is known as C3 cycle. তিনিটা কাৰ্বন যুক্ত অণু হবে ইয়াক C3 cycle বুলিও কোৱা হয় এই কাৰণে দুটা নাম আছে Kelvin cycle, C3 cycle আৰু as we know dark cycle. So আমি এতিয়া আহিম C3 cycle লৈকে প্ৰথমে আমি জানি লব লাগিব cycle টো নো কেনেকুৱা আমি cycle লৈকে আহো মই একেবাৰে সহজভাৱে অলপ শৰ্ট কৰি পেলাই মই সাইকেলটো বুজাই দিম যাতে তোমালোকে পৰীক্ষা লিখিব পাৰা মনত থাকে গুটেকেটা স্টেপ মনত নাথাকিলো এজ এ হল আমি গুটে সাইকেলটো যাতে লিখিব পাৰো তেনেবাকে মই তোমালোকক বুজাই দি আছো In the dark reaction, the whole cycle is divided into 3 parts. ওটা মনত ৰাখিবা তিনিটা ভাগত ভাগ কৰা আছে carboxylation, then reduction, আর 3 নম্বৰতে হৈছে regeneration.
কেনেকুৱাকে হয় বাৰু এইটো আমি চাম এই তিনিটা ভাগত ভাগ আছে অৰ্থাৎ সাইকেলটো এনেকুৱা এইটো 1 নম্বৰ এইটো 2 নম্বৰ 1 নম্বৰ কাৰ্বক্সিলেশনৰ পৰা হয় 2 নম্বৰ ৰিডাকশন 2 নম্বৰৰ পৰা হয় 3 নম্বৰ ৰিজেনাৰেশন 3 নম্বৰৰ পৰা হয় আৰু 1 নম্বৰ এনেকুৱাকে সাইকেলটো গৈ থাকে এই তিনিটা প্ৰসেস 1 2 3 1 ৰ পৰা 2 2 ৰ পৰা 3 3 পৰা 1 1 ৰ পৰা 2 2 ৰ পৰা 3 যেহেতু এটা চক্ৰত চলি থাকে that's why it is no এটো চক্ৰ এটা কেলভিন চক্ৰ বুলি কোৱা হয় যেটো চক্ৰ যৰ পৰা স্টাৰ্ট পৰা হে গৈছে গতিকে এক চক্ৰ বুলি কোৱা হয় কেলভিন চক্ৰ বা কেলভিন সাইকেল it is look like a cycle so it is a cycle কেলভিন সাইকেল তো আমি সাইকেলত বাৰু কি হয় এইখিনি চাম এটো মনত থাকিব তিনিটা ভাগ আমি মনত ৰাখিলে সাইকেলটো মনত ৰাখিবলৈ সহজ হয় যেহেতু তোমাৰ এইটো লেসনত বহুত সাইকেল মনত ৰাখিব লাগিব C3 সাইকেল ক্যাম্প সাইকেল আৰু ৰেসপিৰেশন আছে বহুত সাইকেল মনত ৰাখিবলৈ গতিকে সহজ বা ট্ৰিক কিছুমান ট্ৰিক আমি উলাই লব লাগিব এই ট্ৰিকৰ জৰিয়তে যাতে আমি পৰীক্ষাত সাইকেলটো পাহৰি না যাও হেইটোৰ কাৰণে চেষ্টা কৰিব লাগিব তো মই এটা ট্ৰিক দেখাই দিলো তিনিটা ভাগত সাইকেলটো ভগাই ললে হল কাৰ্বক্সিলেশন ৰিডাকশন আৰু বিজাৰণ আৰু ৰিজেনাৰেশন এতিয়া কেনেকুৱাকৈ তিনিটা সাইকেল থাকে বাৰু আমি কি কৈছিলো the first stable product in that reaction is the 3 carbon compound that's why the cycle is known as 3C3 cycle তো আমি first stable product to কেনেকুৱা ইয়াতে প্ৰথম প্ৰডাক্টটো হৈছে RUBP যেটো আমাৰ প্ল্যান্টত অলৰেডি থাকে RUBP is present already in the plant RUBP মানে ribulose biphosphate ribulose biphosphate is a 5 carbon compound পদা মন ৰাখিবা ribulose biphosphate is a 5 carbon compound এতিয়া আমাৰ RUBP ৰ পৰা তিনিটা কাৰ্বন যুক্ত কেনেকৈ হ'ব আমাৰটো প্ৰথম স্টেবল প্ৰডাক্ট যেটো উৎপন্ন হ'ব এটো তিনিটা কাৰ্বন যুক্ত হ'ব লাগিব since we have studied about that 3 carbon compound is the first stable molecule but how it is formed 3 carbon molecule from 5 carbon molecule let us see RUBP in presence of carbon dioxide react with RUBP and give 3-phosphoglycerate 3-phosphoglycerate বা 3-phosphoglyceric acid PGA I mean full form of PGA and this is the first stable compound এতিয়া আমি কেনেকৈ ক্যালকুলেট কৰিম ইয়াতে আছে 5টা কাৰ্বন আৰু ইয়াতে আছে এটা কাৰ্বন 5 + 1 = 6 ইয়াতে আছে 3 phosphoglyceric acid তিনিটা 3 phosphoglyceric acid molecule form in মানে that means the number is 2 দুটাকে ফর্ম হৈছে তো এটা হলে কি হ'ব তিনিটা প্লাস কৰি পেলাই 6 হৈ গল so in this way so actually কি হয় RUBP 6টা থাকে আৰু 6 কাৰ্বন মলিকিউল কাৰ্বন ডাইঅক্সাইড 6টা থাকে তো 12 হয় তো মুঠতে এটো ডাবল হ'ব লাগিব ডাবল হোৱাৰ লগে কি হ'ব 5টা প্লাস এটা 6টা ইয়াতে 3টা আছে ডাবল হৈ গল 6টা হৈ গল so যদিও দুটা মলিকিউল but the first stable product is the 3 carbon molecule 3 carbon compound 3 carbon complex compound that's why the cycle is known as C3 cycle হলা মনত ৰাখিবা in that reaction বা কেলভিন চক্ৰৰ first stable product স্থবিৰ প্ৰডাক্টটো হৈছে PGA এটো মনত থাকিব লাগিব পৰীক্ষাত আহিব পাৰে phosphoglyceric acid it is the first stable product of Kelvin cycle and then as a carbon dioxide add hoise this process is known as carboxylation
rakhiba amar ek number step, that is carboxylation. Carboxylation yate hoy gol. Carboxylation hoy gol in the presence of enzyme ribulose biphosphate carboxylase. Enzyme kini tumaloke পঢ়ি লব লাগিব, লিখি লব লাগিব, ইয়াতে জাগা নাই কাৰণে মই নিলিখিলো। Ribulose biphosphate carboxylase. In the presence of this enzyme, ribulose biphosphate carboxylate and form 3-phosphoglyceric acid. It is the first stable product. Etia 3-phosphoglyceric acid ba PGA tarpor amar ki form hobo? Yar por amar form hobo 1,3 biphospoglycerate. Hobo 3-phosphoglyceric acid or form hobo 1,3 biphosphoglycerate. 1,3 biphosphoglycerate form hoy gol glycerate ba glyceric acid eke kotha. Yate ki hobo jitu amar light reaction of ATP form hoisil tate amar ki koa hoisil naam reaction to, it is known as photophosphorylation. That means where ATP is formed, the ATP which is formed in light reaction, it is used in dark reaction. Jitu amar ATP use product utponno hoisil hetu amar yate byabohar hobo. ব্যবহার হলে কি হবে ATP পৰা ইয়াতে হবে ADP আৰু কমি যাব ADP এডিনোসিন ডাইফসফেট আৰু এটা ফসফেট ইনঅর্গানিক ফসফেট উলাই আহিব ATP যিখিনি আমাৰ উৎপন্ন হৈছিল ইন দা লাইট ৰিঅ্যাকশন ইয়াতে এনার্জি লাগিব নহয় ফর্ম হ'বনে তো এনার্জি ইজ ইউজড in the form of ATP and it forms ADP. After that 1,3 biphosphoglycerate পৰা form হ'ব glyceraldehyde 3-phosphate. Glyceraldehyde 3-phosphate. Yes sir. Glyceraldehyde 3-phosphate. এতিয়া কি হৈছে glyceraldehyde 3-phosphate যেতিয়া ফর্ম হ'ব ইয়াতে আমাৰ কি হ'ব NADPH2 মনত আছে না এটো আমি কত হৈছিল নন সাইক্লিক ফটোফসফোরিলেশনত NADPH2 ফর্ম হৈছিল হে এটো ইয়াতে ইউজ হ'ব হৈ পেলাই NADP+H+ এটো ফর্ম হৈ যাব হৈ পেলাই কি হ'ব গ্লিসারলডিহাইড 3-ফসফেট লৈকে ৰূপান্তৰিত হ'ব এতিয়া গ্লিসারলডিহাইড 3-ফসফেটৰ পৰা ইয়াতে ফর্ম হ'ব আমাৰ সুক্রোজ বা সুগার প্রোডাক্ট আমার কি হইছে ফটোসিনথেসিসৰ মূল মন্ত্ৰটো কি হইছে উদ্ভিদে নিজৰ খাদ্য নিজে প্ৰস্তুত কৰি ল'ব পাৰে a plant can produce their own food with the help of the process photosynthesis. So ultimately কি হইছে photosynthesis divided into two part দুটা ভাগত বিভক্ত পোহৰ বিক্ৰিয়া আৰু তিনিৰ বিক্ৰিয়া light reaction and dark reaction. In light reaction what happens sugar is not produced sugar to produce মানে তাতে ATP produce হৈছে তাৰ পিছত হে ATP খিনি ইয়াতে ইউজ হৈছে হৈ পেলাই কি হৈছে আলটিমেটলি ডাৰ্ক ৰিঅ্যাকশনত এটো সুগাৰ বা সুক্রোজ হিচাপে ফর্ম হৈছে গ্লিসারলডিহাইডৰ এটা পার্ট ফর্ম কৰিছে সুক্রোজ আৰু এটা পার্টে ফর্ম কৰিব again ribulose biphosphate ফর্ম কৰিব ribulose biphosphate ফর্ম কৰোতে কি হ'ব ইয়াতে again আমাৰ ATP to use hobo hoi pelai ADP plus ATP pora ADP again yate form hobo gotike kot amar ADP form hol ATP use hol yate ebar use hoy gol aru yate ebar ATP use hol aru yate ki hoise NADP to use hoise duta bhagot use hoise eta yate ATP use hoise yate ATP use hoise aru yate NADP hoise গতিকে আমি তিন এটো হৈছে সাইকেলটো আমাৰ সাইকেলটো একেবাৰে ভাল হোৱা নাই গোল হোৱা নাই মালকে আগত ৰাখি লবা ভালকে এটো ইজ দ্য ফার্স্ট স্টেপ RUBP উদ্ভিদতে থাকে ইন প্ল্যান্ট ইট ইজ প্রেজেন্ট ইন প্ল্যান্ট RUBP with the help of carbon dioxide it carboxylate and form first stable compound that is 3-phosphoglyceric acid from the 3-phosphoglyceric acid with the help of ATP it forms 1,3 biphosphoglycerate
Then again 1,3-biphosphoglycerate form glyceraldehyde 3-phosphate in the presence of energyless molecule NADPH2. Then again glyceraldehyde 3-phosphate, from the glyceraldehyde 3-phosphate one part is formed sucrose and another part is formed again RUBP. Again the cycle starts. এনেকাকে চক্ৰটো চলি গৈ থাকে, এনেকাকে ঘূৰি গৈ থাকে। ইয়াতে আমাৰ বহু ধৰণৰ এনজাইম লাগিব। ইয়াতে এনজাইমটো লিখাৰ জায়গা নাই আমাৰ। ৰাইবোলোজ বাইফসফেট কাইনেজ ইয়াতে লাগিব, কাৰ্বক্সিলেজ লাগিব, এনেকাকে আমাৰ এনজাইম লাগিব। তো মই প্ৰথমে কৈছিলো গোটেইটো ভাগ তিনিটা ভাগত আছে। এটা হৈছে কাৰ্বক্সিলেশন, তাৰ পিছতো কি কৈছিলো ৰিডাকশন। ৰিডাকশন হৈছে এইটো, এই যে NADPH ৰ পৰা NADP হৈ গল, ATP পৰা ADP হৈ গল। This part is known as reduction. ঠিক আছে, reduction. আৰু এইটো part হৈছে regeneration. Regeneration কি হৈছে? Regeneration of RUBP. আৰু নতুনকে RUBP হৈ গল। আৰু RUBP টো ইউজ হৈ গৈ থাকিব, আৰু ইয়াতে regeneration হৈ গল। তো তিনিটা ভাগ কৰা হৈছে, কাৰ্বক্সিলেশন, ৰিডাকশন আৰু ৰিজেনাৰেশন। এনেকাকে গোটেই সাইকেলটো এনেকাকে ভাগ কৰা হৈছে। একেবাৰে ইজি সাইকেলটো, তোমালোকে মনত ৰাখিবা, পঢ়িবা। গতিকে তোমালোকে সহজাৰ্থে মই আৰু অলপমান লিখি দি আছো সাইকেলটোৰ বিষয়ে। সাইকেলটো the pen is finished. Let me use another new pen. Okay, তো প্ৰথমে মনত ৰাখিবা RUBP. In the presence of carbon dioxide, it forms 3PGA. That means three phosphoglycerate. Then from 3-phosphoglycerate, it forms 1,3-biphosphoglycerate. Then from 1,3-biphosphoglycerate, it forms glyceraldehyde. Glyceraldehyde 3-phosphate. Then again from glyceraldehyde 3-phosphate, again it forms RUBP. The cycle here, ATP from the ADP is formed. Then again here from NADPH2 NADP plus H plus form. Then again here again ATP is used and form ADP and inorganic phosphate. So this is the simple way of the cycle of the dark reaction. It is a carboxylation. এইখিনিতে হ'ব reduction, আৰু ইয়াতে হ'ব regeneration. পাইলে ইয়াতে এনজাইম খিনি লিখি দিব পাৰিলে ভাল, নোৱাৰিলে নাই, লিখি দিব পাৰিলে ভাল। সো এজ এ হল এইটো হৈছে সাইকেল। আমি আৰবা অসমীয়াত কৈ দি আছো, এইটো হৈছে ৰিবিউলোজ বাইফসফেট। ৰিবিউলোজ বাইফসফেট কাৰ্বন ডাই অক্সাইডৰ উপস্থিতিত 3-phosphoglyceraldehyde গ্লিচাৰিক এসিড ফৰ্ম কৰে। এইটো হৈছে প্ৰথম ছবিৰ কম্পাউণ্ড। তাৰ পিছত আহিল 1,3-biphosphoglycerate, তাৰ পিছত আহিল glyceraldehyde 3-phosphate। glyceraldehyde 3-phosphate এটা অংশই কৰে সুক্রোজ, এটা অংশই সুক্রোজ ফৰ্ম কৰে, মনত ৰাখিব লাগিব, আৰু এটা অংশই RUBP form করে. So this is all about the dark reaction. আমি আগতে কৈছিলো dark reaction means it is found in presence of light and in absence of light also. দুটাতে পোহৰৰ উপস্থিতিত হয়, অনুপস্থিতি দুটা পৰিস্থিতিতে ডার্ক রিঅ্যাকশন হয়। কিন্তু লাইট রিঅ্যাকশন অকল পোহৰৰ উপস্থিতিত হয়, অর্থাৎ in presence of light only light reaction is takes place, but dark reaction is takes place in both condition. So this is all about the whole process of photosynthesis, light reaction, dark reaction.
So this is the whole process of the photosynthesis. Halok সংশ্লেষণৰ গোটেই প্ৰক্ৰিয়াটো এইখিনিয়ে পোহৰ বিক্ৰিয়া আৰু তিমিৰ বিক্ৰিয়া ইয়াতে আমাৰ হালক সংশ্লেষণৰ প্ৰক্ৰিয়াটো শেষ হ'ল। Thank you.